हेलो बच्चों, हम जानेंगे कलर्स नेम। रेड कलर, ब्राउन कलर, डार्क ग्रीन कलर, डार्क ब्लू कलर, ऑरेंज कलर, स्काई ब्लू कलर, येलो कलर, ग्रीन कलर, पिंक कलर, ब्लैक कलर। बच्चों, हम बनाएंगे शेप्स, जानेंगे उनके नाम और करेंगे उनके कलर। हार्ट, trapezoid, pentagon, nonagon, right triangle, star, heart, heart, trapezoid, trapezoid, pentagon, pentagon, nonagon, nonagon, right triangle, right triangle, star, star, dark blue color, dark green color, sky blue color, red color, green color, yellow color, heart, heart, trapezoid, trapezoid, pentagon, pentagon, nonagon, nonagon, right triangle, right triangle, star, star। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।